Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala wa ba'd. Sahabat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan pelajaran kitab pembahasan tentang salah satu kitab karangan Syekh Sulaiman Al-Jamzuri yang populer mengkaji tentang kaidah tata cara membaca Al-Quran Karim yang dikenal dengan kitab Tajwid. Dalam kitab karangan beliau menuliskan Mata Tuhfatul Atfal yang menjelaskan isi daripada bab nun sukun dan tanwin. Pada pembahasan sebelumnya kita telah membahas hukum nun sukun dan tanwin. Ditulis oleh beliau memiliki 4 hukum. Yang pertama idhar dan yang kedua idgham. Idgham telah kita bahas, di mana beliau menuliskan idgham memiliki 2 bagian yang sudah terbahas, yakni idgham bi gunnah, di mana huruf yang ketika bertemu dengan 4 huruf tersebut dibaca secara idgham, yang dibaca secara mendengung disebut dengan sebutan idgham bi gunnah. Namun kali ini kita akan masuk kepada bait berikutnya, di mana dalam bait ini Syekh Sulaiman Al-Jamzuri menuliskan masih tentang nun sukun atau tanwin yang bertemu dengan huruf yang terhimpun dalam lafaz yanmu, akan tetapi terdapat perbedaan. Penjelasannya akan kita ulas setelah kita membaca bait bersama-sama. Perhatikan sahabat, beliau menuliskan kelanjutan dari bait sebelumnya. Berbunyi illa idza kana bi kilmatin fala tudghim kadunya thumma sinwan tala. Illa idza kana bi kilmatin fala tudghim kadunya thumma sinwan tala. Beliau menuliskan illa, kecuali idza kana bi kilmatin, apabila nun sukun dan tanwin itu bertemu dengan huruf ya, nun, mim, dan waw di dalam satu kosakata bikil matin. Beliau melanjutkan fala tudghim, maka janganlah diidghamkan. Fala tudghim, maka janganlah diidghamkan. Tsumma, contohnya seperti kosakata sinwanin tala. Beliau melanjutkan sinwanin tala. Maka contoh kosakata yang tidak boleh diidghamkan adalah, beliau menuliskan di sini illa idza kana bi kilmatin fala tudghim kadunya thumma sinwanin tala. Maksudnya adalah beliau menjelaskan dalam bait ini, ketika nun sukun dan tanwin bertemu dengan huruf ya, nun, mim atau waw di dalam satu kosakata, seperti contoh kata dunya dan kosakata sinwan, maka di sini hukum idgham tidak berlaku secara mendengung. Akan tetapi di sini Syekh Sulaiman Al-Jamzuri menjelaskan hukum yang berlaku adalah disebut dengan izhar secara mutlak atau wajib dibaca secara izhar. Karena ketika nun sukun dan tanwin itu bertemu dengan huruf ya, nun, mim, dan waw di dalam satu kosakata, maka tidak boleh dibaca secara idgham, maka dibaca secara izhar. Contoh pada kosakata dunyan,
dunya tidak boleh dibaca dunya, atau sinwan tidak boleh dibaca siwan. Sekali lagi diulangi, hukum bacaannya disebut dengan idhar mutlak atau wajib dibaca secara jelas.